Tɛtrɛ maŋtsɛ ni ha egbe wɔ. Yesu miiba ekoŋŋ. Gbɛfalɔi nyɛnyaa nyɛlaka miishɛɛ. Yesu miiba ekoŋŋ. Ni taakɛ bɔ ni wɔle lɛ, akɛ Nyɔŋmɔ bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ. Ni yɛ nɛkɛ adebɔɔ nikasemɔ nɛɛ mli lɛ, mɛi babaoo hiɛ tsɔɔmɔi srɔtoi srɔtoi yɛ he. Ni tsɔɔmɔi komɛi lɛ eteɔ shi ewoɔ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ egbɛjianɔtoo ni edamɔ nɔ kɛbɔ edɛŋ. No hewɔ wɔbaakwɛ nɔ ni Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ eyɔɔ kɛha wɔ yɛ Nuŋtsɔ adebɔɔ he. Kɛji otee Yesu ŋɔɔ yɛ nsra sɛɛ, obaana yiwalaheremɔ. No tsɔɔ akɛ jeee mɛi ni yɔɔ nsra mli lɛ hu pɛ yiwalaheremɔ yɔɔ ha. Eyɛ kɛha mɛi ni yɔɔ nsra sɛɛ. No hewɔ kɛji okwa Yesu lɛ mɔ ni wiemɔ ni wɔwieɔ ŋmɛnɛ, okwa Nyɔŋmɔ. Anyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo mli, hejɔlɛ aha nyɛ. Nyɛkɛ mi fɛɛ atsɛ amrɔ ko ni wɔhere nɔ akɛ Nuŋtsɔ lɛ kɛ wɔ ahi shi. Nuŋtsɔ lɛ kɛ wɔ ehi shi, ni ekɛ wɔ yɛ. Kɛjeee lɛ hewɔ kulɛ, wɔleee bɔ ni wɔbaafee, ni wɔleee bɔ ni ebaaji kɛbashi amrɔ nɛɛ. Nuŋtsɔ kɛ wɔ yɛ lɛɛlɛŋ. Be eshɛ ni wɔbaakase Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ nikasemɔ ni ji hejɔɔmɔ gbi skul nikasemɔ onukpa nɔ, wɔmiifee yɛ Ga kɛ Dangme mli. No hewɔ nyɛmi atsɛ nyɛmi koni nyɛmi atsɛ nyɛmi ni wɔbo toi. Shwane wɔkɔ nyɔɔŋ kome kɛho lɛ, wɔshɛ nikasemɔ ni ji ekpaa nɔ. No tsɔɔ akɛ nyɔɔŋ kome kɛ fã mli nɛ, kɛji onine shɛko wolo lɛ ko nɔ, bɔɔ mɔdɛŋ ni onine ashɛ nɔ. Ejaakɛ he hia, ehe mli wɔbote koni bo hu onyɛ otsa nikasemɔ nɔ, ni wɔ fɛɛ wɔsaa wɔhe kɛ mɛi Kristo baa ni ji enyɔ. Nyɛsɛɛ otsi lɛ wɔfee nikasemɔ ni ji enumɔ, ni eyitso yɛ Ga mli kɛ emli edɔ fe nine, ni wɔna bɔ ni nikasemɔ yatara nyɛmimɛi komɛi ahe, kɛ bɔ ni amɛna lɛ yɛ nisrɛmɔ kukwɛi mli. Wɔna Abraham, wɔna bɔ ni Israel fee, wɔkwɛ enɛ yɛ Hosea wolo mli, nakai nɔŋŋ wɔna Hiob hu kɛ nyɛmimɛi krokomɛi. Ni wɔna wɔle yɛ nikasemɔ mli akɛ ehe ehia akɛ wɔkɛ wɔhe afɔ Nyɔŋmɔ nɔ. Ejaakɛ lɛ ele bɔ fɛɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ wɔ aya, wɔnyiɛ sɛɛ, kɛ wɔnyiɛ laflɔnɔ mli diɛŋtsɛ, wɔnyiɛ sɛɛ. Ŋmɛnɛ nikasemɔ ni ji ekpaa lɛ kɛɛ, pelemɔ kɛ hewalɛ fɛɛ, pelemɔ kɛ hewalɛ fɛɛ. Nuu ko kɛ yoo ko ta he ko yɛ gbɛjianɔtoo ko shishi, ni amɛsanegbaa mli lɛ, eje kpo yɛ sanegbaa mli akɛ amɛyi enyɔ fɛɛ agbe amɛbii. Nuu lɛ agbe ebiyoo, ni yoo lɛ hu agbe ebinuu. Agbe yoo lɛ binuu afee afii 20. No sɛɛ dani amɛkpe ni amɛta shi lɛ, shi dɔlɛ kɛ mlifu lɛ yɛ yoo lɛ mli lolo. Shi nuu lɛ, lɛ esoro bɔ ni eyɔɔ kwraa. Eyɛ mli akɛ atuatselɔi gbe ebi lɛ nyɔji fioo ko sɛɛ ni amɛkpe yɛ. Shi dɔlɛ bɛ emli, ni mlifu ko bɛ emli yɛ nɛkɛ nii nɛɛ ahe. Kɛji wɔŋmɛɛ wɔhe wɔha Nyɔŋmɔ, enyɛɔ ejieɔ dɔlɛ, ni etsaa nɛkɛ dɔlɛ kɛ mlifu ni baa wɔnɔ yɛ nɛkɛ ahuboo nibii ni taa wɔhe nɛɛ mli. No hewɔ srɔto ni yɔɔ mɛi enyɔ nɛɛ teŋ pɛ ji akɛ mɔ kome ekpɛlɛ koni Kristo atsake lɛ, ni mɔ kome lɛ ekpɛlɛko, ehiɛ mlifu lɛ mli kpɛŋŋ. Ni wɔ otsi nɛɛ mli lɛ wɔbaakwɛ wɔsuɔmɔnaa nii kɛ nɔ ni nihalamɔ tsuɔ yɛ ta ni wɔyɔɔ mli nɛɛ mli. Te wɔbaafee tɛŋŋ koni wɔsa tɔmɔ ni wɔhenumɔ kɛbaa ni no yayeɔ wɔyiŋshwiemɔ nɔ naa? Wɔheninumɔ, wɔsuɔmɔnaa nii, wɔhalamɔ nii, wɔbaakwɛ yɛ otsi nɛɛ mli. Tsɛ Ofe Dromɔ Naa esaa ebii ni amɛbaajale nikasemɔ nɛɛ mli fitsofitso amɛha wɔ. Yɛ ninejurɔ gbɛ tɔŋŋ, wɔhiɛ Papa Osɔfo Solomon Ayɛnɔ ni ji Ho Anai kpokpaa nɔ, Ho West District Osɔfo. Papa Osɔfo, moe. Nakai nɔŋŋ kɛtsa lɛ nɔ, Wɔnyɛmi yoo Ruby Bɔtele Alabi ni eja yɛ Amazing Fact asafo lɛ mli. Nyɛmi yoo, ojɛ fɛɛ. Wɔnitsɛ nɔ tuuntu lɛ, asafo onukpa Joseph Anang Mensah ni eja yɛ Nungua South asafo lɛ mli. Asafo onukpa, bo hu ojɛ fɛɛ eko. Mijɛ jogbaŋŋ. Mi hu atsɛɔ mi Naa Kushika Edu. Maye nitsumɔ hu tsɛ amɛ. Dani wɔbaabote nikasemɔ mli, wɔbaasɔle, ni wɔbaaha ni asafo onukpa asɔle aha wɔ. Nyɛhaa wɔsɔlea. Hewalɛ kɛ naanɔ Tsɛ, bo ohiɛ adesai fɛɛ anilee ahewalɛ. Odɛŋ wɔtsuɔ wɔhe wɔwoɔ odɛŋ, koni ojɛ oŋwɛi hewalɛ kɛ omumɔ krɔŋkrɔŋ mli. Ogbele wɔnilee kɛ wɔjwɛŋmɔi anaa yɛ oŋmalɛ wiemɔi nɛɛ amli, koni no afee nane-faamɔ kɛha toibolɔi fɛɛ kɛba Kristo ŋɔɔ. Wɔtu wɔhe wɔwo odɛŋ, wɔkɛ bo wɔmiije shishi, kɛ wɔ atsɔ mli koni okɛ wɔ agbe naa shweshweeshwe. Kristo Yesu gbɛi amli wɔbaye. Amen. Amen. Asafo onukpa, oyiwaladɔŋŋ. Kɛ naa to yitso ni wɔnitsumɔ, wɔnikasemɔ fɛɛ tsotso lɛ kpasa lɛ, wɔbaana yɛ Kolosebii awolo lɛ, klɛŋklɛŋ kuku, klɛŋklɛŋ yitso, kukuji 25. Kolosebii awolo, klɛŋklɛŋ yitso, kukuji 25. No he deŋme migboɔ, ni mipeleɔ yɛ ehewalɛ ni tsuɔ nii yɛ anɔkwale yɛ mimli lɛ naa. No he deŋme migboɔ, ni mipeleɔ yɛ ehewalɛ ni tsuɔ nii kɛ hewalɛ yɛ mimli lɛ naa. Amen. Amen. Klɛŋklɛŋ nikasemɔ ekɛɛ anɔkwale mumɔ lɛ. Anɔkwale mumɔ lɛ. Asafo onukpa Mensah, bo wɔkɛbaaje shishi. Anɔkwale mumɔ. Namɔ ji anɔkwale mumɔ? Mɛni etsuɔ? Kɛ wɔ abote enɛ mli. Yɛ wɔnikasemɔ nɛɛ mli lɛ, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ji mɔ ni Paulo kɛŋma yɛ wiemɔi nɛɛ mli akɛ anɔkwale mumɔ. Ni kɛ wɔkwɛ gbɔmɔ adesa kɛ eshihilɛ ni wɔkɛto Nyɔŋmɔ he yɛ nifeemɔ nɛɛ amli lɛ, eyɛ naakpɛɛ pam. Gbɔmɛi le akɛ Nyɔŋmɔ yɛ hewalɛ, ni eji durolɔ, ni efeɔ nɔ fɛɛ nɔ ni obaabi lɛ yɛ egbɛjianɔtoo naa. Shi gbɔmɔ adesa enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ sɛɛ, enyɛɛɛ etsake. Aloo kɛ etsake kwraa, nɔ ko bibioo. Ni mɛni kɛ nɛkɛ nibii nɛɛ baa? Ani ejɛ Nyɔŋmɔ? Aloo ejɛ gbɔmɔ adesa? Nyɔŋmɔ lɛ esumɔɔ koni gbɔmɛi fɛɛ ale nɔ ni ji anɔkwale ni amɛhi shi yɛ jalɛ mli. Shi gbɔmɛi adesai moŋ ji mɛi ni tsiɔ Nyɔŋmɔ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ nɛɛ naa. Wɔyɛ nibii pii ni wɔkɛha wɔhe yɛ jeŋ nifeemɔ nibii amli. Wɔjwɛŋmɔi, wɔsusumɔi, wɔweku tɔkpai, naagbai ni wɔkɛkpeɔ. Enɛɛmɛi fɛɛ etsiɔ Nyɔŋmɔ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ naa, ejaakɛ amɛboteɔ wɔtsɔsemɔi kɛ wɔshihilɛ mli. Ni wɔjwɛŋmɔi sumɔɔ je lɛ kɛ emli nii fe gbɛjianɔ ni Nyɔŋmɔ eto eha wɔ akɛ wɔnyiɛ nɔ. Ni wɔbaasɔle moŋ, obaasɔle ni osusu akɛ Nyɔŋmɔ awo nii fɛɛ yɛ onɔ ni etsake bo ni efee gbɔmɔ yi. Shi bo nɔŋŋ kɛ onifeemɔ kɛ oyaa kɛ obaa ji nɔ ni eŋmɛɛɛ Nyɔŋmɔ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛ koni etsu nii jogbaŋŋ yɛ omli. Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ, anɔkwale mumɔ ni. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni ebaakɛɛ bo lɛ, anɔkwale ni. Shi oyiŋshwiemɔ kɛ no sɛɛ nyiɛmɔ lɛ, bo diɛŋtsɛ odɛŋ eyɔɔ. No hewɔ jeee nɔ ko ni ebaashwie yi lɛ hu eha bo. Wɔbaaŋmɔ yɛ jɛmɛ. Asafo onukpa, oyiwaladɔŋŋ. Dani nii nɛɛ baaye emuu lɛ, bɛ ja Papa Osɔfo etsa nɔ ni wɔbaana emuu yeli lɛ. Papa Osɔfo, Yohane yitso 16, kuku ni ji 5 kɛyashi 16, wɔbaatsɔɔ mi he ni mikane aha bo. Yɛ nɛkɛ nikanemɔ mli lɛ, Yesu tsɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ akɛ anɔkwale mumɔ. Te enɛ tsɔɔ wɔ ni yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ he ha tɛŋŋ? Mɔ tsu, kɛ wɔna wɔyɛ nikasemɔ lɛ, wɔna akɛ asafo nɔkwɛtɔmɔ, blɛkɛ ni ko wa mi kɛtsɔɔ wɔ. Shi wɔbaakane nɔ ko ŋɛ verse 13 nɔ. Ni wɔda lɔ nɔ kɛ. Wɔkane ŋɛ Ga. Blɛkɛ nikasemɔ. 16, kuku ni ji 13. Ekɛɛ shi kɛlɛ anɔkwale mumɔ lɛ ena eba lɛ, eeetsɔɔ nyɛ anɔkwale lɛ fɛɛ mli gbɛ. Ejaakɛ etoŋ lɛ diɛŋtsɛ eyi ewieŋ, shi moŋ nɔ fɛɛ nɔ ni eeenu lɛ no eewie, ni nii ni baa lɛ eeetsi ta etsɔɔ nyɛ. Amen. Amen. Nikanemɔ lɛ, obaana akɛ ŋɛ John 16 nɔ, Kristo etse nii komɛi kpo kɛtsɔɔ wɔ, nitsumɔ oti ko nɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ebiɔ enitsumɔ. Nɛkɛ lɛ Kristo eje shi ɔ, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ nɔ baatsu nii nɛɛmɛi kɛha adesa. Shi obaana akɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ nitsumɔ ɔ, kɛ bɛ nikasemɔ ɔ ha wɔ nu shi kɛ sɛɛ mli. Mawu ekɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ eha wɔ. Shi Mawu efuŋ wɔ nɔ ŋɛ nɔ ko mli. Kɛ wɔyɛ blɔnɔtoo ni Mawu egu kɛbɔ adesa, eha wɔ adesai blɔnya, kɛ wɔhala nii nɛɛ ehi kɛha wɔ. Shi kɛ eŋɛ suɔmɔ kɛha wɔ yɔɔ be sa biɔ, ekɔ wɔ ejwɛ shi kɛfɔɔ nii nɛɛ lɛ Mawu ele kɛ amɛye kɛbua wɔ. Lɛ nii nɔ komɛi ji Mawu diɛŋtsɛ emumɔ krɔŋkrɔŋ. Kɛ be Mawu emafi wɔ nɔ, kɛ wɔhala nɔ ni hi, be ni be ni hi kɛha wɔ diɛŋtsɛ wɔhe ɔ, lɛ obaana akɛ Mawu ebi anɔkwale Mawu pɛ. Kɛ wɔyɛ nɔ ni eba ŋɛ biɔ we pɛ ni eba ŋɛ Abosiam kɛ Mawu akpɛti. Ni Abosiam nyɛ ni esisi hiɔ we bɔfoi ni kɛ amɛ kpele shi, loo kɛ afee mɛi ni akpele shi kɛba zugba nɔ. Mawu ŋɛ blɔnya kɛ amɛ emafi nɔ. Ni ema de kɛ apele hiɛ, apele hiɛ, koni ekɛ anɔtɔmɔ ake amɛ. Shi kɛ eji anɔkwale Mawu he ji ɔ, eha blɔ kɛ apee asuɔmɔ yaa nii. Kɛ wɔba Eden abɔ mli ɔ, Mawu eŋɛ blɔnya kɛ emafi Adam kɛ Eve anɔ, koni nɔ ni lɛ Mawu esuɔ kɛ apee ɔ, lɛ pɛ ji nɔ ni amɛpee. Shi kɛ eji dalɔ Mawu, eji anɔkwale Mawu he ji ɔ, efi we ebimɛi anɔ, eha wɔ ebimɛi tsuɔ pɛ blɔnya, kɛ nii ni wɔsusu kɛ aji nii ni amɛhi kɛha wɔ, wɔhala kɛha wɔhe. Enɔ yɔɔ mumɔ krɔŋkrɔŋ ni Mawu ekɛha wɔ. Ekɛha wɔ kɛ eye kɛbua wɔ ŋɛ wɔjamɔ mli. Eye kɛbua wɔ ŋɛ wɔshihi mli. Shi kɛ wɔmaŋmɛ mumɔ krɔŋkrɔŋ he, wɔmasusu kɛ wɔtsɛ wɔpee nii be ni wɔŋɛ hela ha. Ekɛ hiɛkpatamɔ wɔbakɛha wɔ. Ekɛ nɔ ko ni ŋɛ skul yaa, ni aha mɔ womi kɛ, womi nɔ ji womi ni sa nɔ kane. Koni kɛ okane ɔ, kɛ su ka bi ɔ, omanye nɔ ma ka mi nɔ ma ye kunim. Kɛ okɛɛ womi ɔ, imi lɛ makɛfɔ̃ shi, ni maha blɔnɔtoo ni magu, koni kɛ aŋma ka mi ɔ ni maye kunim. Kɛ opee lɛ jaa, kunimyeli bɛ baaha bo. Mawu kɛ mumɔ krɔŋkrɔŋ ni manyiɛ wɔhe kɛya anɔkwale tsuɔ pɛ amli. Nɔ fɛɛ nɔ ko ni made wɔ, eji Yehowa Mawu eŋɔɔ. Enɔ hewɔ kɛ Kristofoi lɛ, wɔhiɛ mumɔ krɔŋkrɔŋ ŋɛ piɔ nyagbe. Ejaakɛ mumɔ krɔŋkrɔŋ nɔ amagu. Nɔ akɛ mane anɔkwale ɔ nɛ. Shi kɛ wɔmaje mumɔ krɔŋkrɔŋ ŋɛ wɔjeŋba aloo wɔ Mawu ja mli ɔ, lɛ wɔmaana akɛ yayam aloo nɔ ni blɔfo diɔ kɛ error, emli ni wɔmahi gbele ŋɛ wɔ Mawu ja mli. Nɛkɛ ba ja hu lɛ ekɛ hiɛkpatamɔ ni emaba kɛha wɔ. Amen. Papa osɔfo, oyiwaladɔŋŋ, otaoɔ okɛkwa gbeyei? Miitao mikɛkwa gbeyei fioo kɛkɛ. Tamɔ bɔ ni eba yɛ Adam kɛ eŋa Hawa nɔ yɛ abɔɔ mli, aloo bɔ ni eba yɛ abonsam nɔ mli, atsɛɔ lɛ Lucifer, yɛ ŋwɛi nɔ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ eha wɔ hegbɛ ni wɔkɛhala nibii ni hi kɛjɛ nibii ni ehiii he. Anɔkwale lɛ ebaajie fɛɛ kpo etsɔɔ wɔ. Shi halamɔ lɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔbaahala. Nakai nɔŋŋ anɔkwale mumɔ nɛɛ tsuɔ nii. Ebaajie Yesu, aloo ejieɔ Yesu kɛ enɔkwale nɛɛ fɛɛ kpo etsɔɔ wɔ. Shi lɛ eŋmɛɔ wɔhe koni wɔ diɛŋtsɛ wɔhala aloo wɔkwa lɛ. Oyiwaladɔŋŋ asafo onukpa, papa osɔfo, bo hu oyiwaladɔŋŋ. Ehe hiaa ni wɔyoo akɛ Nyɔŋmɔ enyɛɛɛ wɔnɔ. Ni wɔ bei pii lɛ nɛkɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔtsui shi ni wɔŋmɔɔ, loo wɔŋmɛɛɛ gbɛ ni wɔhala akɛ wɔbaatsake wɔtsui, ni wɔjie nibii komɛi kɛjɛɔ wɔlashɛɛ mli, nibii ni esaaa ni ehiii, tamɔ mami lɛ ni agbe ebi afii 20 sɔŋŋ ni dɔlɛ yɔɔ emli. Kɛji wɔŋmɛɛɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛ ni ebaajie nɛkɛ nibii nɛɛ mli, naagba ni wɔboteɔ mli, ejɛɔ wɔ diɛŋtsɛ. Ejaakɛ wɔŋmɛɛɛ gbɛ ni tsakemɔ baaba. Ehia akɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔhala nɛkɛ tsuitsakemɔ nɛɛ wɔha wɔhe, akɛ he ni eshɛ efa, maŋmɛɛ he, matsake kɛtsɔ Nyɔŋmɔ hewalɛ naa, koni wɔbo Nyɔŋmɔ wiemɔ toi. Nyɔŋmɔ baajie abua bo ni ebaatsake bo. Mumɔ Krɔŋkrɔŋ yɛ kɛha wɔ ni eji anɔkwale mumɔ. Bi ohe akɛ nɛgbɛ ekɛ bo eshɛ yɛ yiwalaheremɔ gbɛjianɔtoo lɛ mli. Ani oboɔ egbɛi toi jogbaŋŋ? Ni nɔ ni he hiaa fe fɛɛ, ani ohala akɛ okɛ osumɔɔ naa nii baakpɛtɛ ehe pɛpɛɛpɛ koni eya lɛ jogbaŋŋ bɔ ni Nyɔŋmɔ wiemɔ kɛɛ lo? Nuŋtsɔ afata ohe bɔ ni osusuɔ enɛɛmɛi ahe. Wɔbaatsa wɔnikasemɔ nɔ. Nyɔŋmɔ kɛ adesa tsamɔ lɛ. Nyɔŋmɔ kɛ adesa tsamɔ lɛ. Kɛjɛ kwraa ni oje nɔ nɛɛ, mɛni tuuntu onyɛ ofee ona? Enyɛ eba lɛ akɛ nibii kwraa ni bo okɛ ona, ekolɛ leebi ote shi okokloo, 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 kɛ onine eshɛ enɛ nɔ. Shi kɛji wɔmiitao ni wɔna nɔ ko jogbaŋŋ yɛ wɔlashɛɛ mli, ehiaa be kɛ nitsumɔ. Ni ehiaa hu akɛ wɔkɛ wɔhe abote Kristo. Titri, bianɛ ni ekɛ wɔ tsɔmɔ kaselɔfeemɔ kɛ tsɔsemɔ mli nɛɛ. Wɔmami Bɔtele, okɛ wɔ baaya koni okwɛ Kolosebii awolo lɛ. Aloo wɔbaakane wɔha bo naa? Akane aha mi. Yoo. Wɔkwɛ nɔ ni Paulo wie yɛ lɛ hu ewalashɛɛ mli, beni epleɔ. Yoo, nɛgbɛ mikane maha bo? Wɔkane Kolosebii awolo lɛ. Colossians chapter 1, verse 29. Kolosebii awolo lɛ klɛŋklɛŋ yitso lɛ kuji 25 ni ji kɛnaato yitso lɛ ni wɔkane lɛ. Kolosebii awolo. Okɛɛ 28 agbe yoo naa. 28, 29. Yoo. Bɛ, bɔ ni Nyɔŋmɔ wiemɔ kɛɛ nɛ. Mɔ he sane ni wɔjajeɔ, ni wɔwoɔ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ ŋaa, ni wɔtsɔɔ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ nii yɛ nilee fɛɛ nilee mli, koni wɔkɛ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ adamɔ shi akɛ mɔ ni eye emuu yɛ Kristo Yesu mli. No he deŋme migboɔ ni mipleɔ yɛ nitsumɔ ni akɛ hewalɛ tsuɔ yɛ mimli lɛ naa. Amen. Amen. Wɔ daa gbi kɛ gbi lɛ naa shi mli ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔkɛ nɔ ko fɔɔ wɔhiɛ akɛ wɔbaafee, wɔbaatsu. Otee shi kɛkɛ kɛjɛ otsu mli, ni obaakɛɛ akɛ shi mi, maye kunim, miyajo foi, hewɔ maye kunim yɛ foijee nɛɛ mli. Esa ni obɔ mɔdɛŋ, obɔ ohe mɔdɛŋ, ni ogbɔle okpɔi amli daa gbi kɛ gbi lɛ naa. Nakai nɔŋŋ ji wɔ Kristo jamɔ. Be mli ni okɛ mɛi shinaa ni okɛ amɛ wieɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ, nakai bei amli nɔŋŋ esa ni bo hu obɔ ohe mɔdɛŋ ni onyɛ okase. Esaaa ni okɛ ohewalɛ pɛ kɛkɛ feɔ, shi esa ni otsa bo ohewalɛ kɛ Nyɔŋmɔ hewalɛ yɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ mli, koni enyɛ eye emuu eha bo. Kɛ ote shi lɛ, okɛɔ akɛ mafee enɛ. Miisumɔ ni mafee datrɛfonyo. Datrɛfonyo lɛ, te ofeɔ lɛ tɛŋŋ? Obaata shi kɛkɛ ni obaawie kɛ onaabu? Daabi. Be mli ni osusu akɛ obaafee lɛ, esa ni ofã onane. Ni be mli ni ofã onane lɛ, eji plemɔ ni omiiple yɛ wala nɛɛ mli. Obaaka he ni obaaya hiɛ, ni be mli ni okai oya hiɛ kɛ sɔlemɔ. Nɛkɛ nii ni okɛfɔ ohiɛ akɛ obaafee lɛ, ebaaye emuu yɛ Kristo mli. Oyiwaladɔŋŋ. Papa Osɔfo, nɛkɛ Paulo plemɔ ni ekɛpleɔ loo deŋme ni egboɔ nɛɛ, wɔ Nyɔŋmɔ lɛ bɛ jeee sɔlemɔ sɔlemɔ kɛ sɔlemɔ kpalɛ gbɛ ni nibii lɛ ajɛ aba kɛkɛ. Ehiaa akɛ wɔkɛ wɔgbɔmɔtso hewalɛ awo, loo wɔple ni wɔfee nɔ ko bɔ ni Paulo kɛɔ wɔ yɛ biɛ nɛɛ. Yoo, wɔtsu. Lɔ mana akɛ nikasemɔ lɛ, ela ma kpla wa jwɛŋ kɛfɔ nii komɛi anɔ. Adesa kɛ Yehowa Mawu atsa kpaa. Kɛ nɔ ko maye kunim, kunim yɛ tuuntu maba. Nɔ adesa eŋɛ blɔnya nɔ ni esa ni epee. Yehowa Mawu hu mapee eblɔnya nɔ. Shi kɛ Mawu eji anɔkwale Mawu hejɔ, be sa biɔ lɛ epeeɔ eblɔnya. Shi wɔ adesa ni gbɔjɔ ŋɛ wa mli hejɔ, mana akɛ esuɔ be nɛɛ wagbeɔ shi ni wablɔi fuu anɔ. Shi nikasemɔ, kɛ be nɛɛ waje shi ni waŋɛ mli gba. Nikasemɔ eŋɛ la ni wa kɛ be nɛɛ Paul edɛŋ Colossians 1:29. Ehe mɔdi ni eŋɛ bɔ, kɛ oyɛ gbitso ni kɛ tu nyɔ, jama he mɔdi bɔ mli. Eŋɛ kɛ nɔ ko ni fotulɔ ji lɛ. Ni eŋɛ emɔdi bɔ mli, koni eŋɛ fotu mli emaye kunim. Omana akɛ deŋme kɛ kpɔtɔ ŋɛ. Esuɔ be nɛɛ peeɔ lɛ kɛ ehe wa ha lɛ tsɔ. Lɔ kɛ mahi po lɛ ekpa. Shi kɛ ele nɔ ni eŋɛ hɛm, nɔ ni eŋɛ la hejɔ. Adesa hewalɛ mli kɛ adesa nulɔtso hewalɛ mli lɛ, ebaa shi. Shi lolo lolo, ema ejwɛŋ shi kɛ ematsa nɔ kɛyata be ni kunimyeli lɛ maba. Lɔ omana akɛ wɔ adesai, ŋɛ wa Mawu ja mli, kɛ ŋɛ wa James hiɛ mli lɛ, loko kunimyeli maba kɛha wɔ, waŋɛ wablɔnya nɔ ni ehia akɛ wapee. Nɔ ko, Mawu munyu fɛɛ ni, afeɔ nii komɛi, Mawu munyu fɛɛ ni amɛdɔ kɛ, kɛ ohe wa Maŋtsɛ Yesu Kristo nɔ nɔ yi pɛ, lɛ kɛkɛ ogbe yaa. Shi ŋmami krɔŋkrɔŋ etsɔɔ wɔ akɛ, be ni omahe wa Maŋtsɛ Yesu Kristo nɔ omayi lɛ, nitsumɔ enyɛ shi. Jama biɔ mli ji be ni ehia akɛ obɔi nane hia nɔ, owa kɛ eka, oha ni, ohe ni mɔ shi, ŋɛ wa Maŋtsɛ Yesu Kristo he, koni opee toi buu kɛha lɛ, ni kɛ oba oyi shi kɛya mumɔ krɔŋkrɔŋ eslɔ mli lɛ, kɛ ŋwɛi nɔ mɛi tsɔ ekpa nɔ, omana akɛ kunimyeli maba kɛha mɔ. Lɔ pi kɛ wamahe lɛ nɔ yi kɛkɛ ni wamaye, kɛkɛ wamade kɛ wagbe yaa. Shi ŋɛ lɔ shi lɛ, nitsumɔ kpãi enyɛ shi. Ja nɔ kɛ ŋɛ wajeɔ mli, kɛ nitsumɔ nɔ ŋɛ la matsu, skul nɔ ŋɛ la maya, nɔ fɛɛ nɔ ko nɔ ŋɛ la nɔ ni masu nɔ ŋɛ je nɔ mli lɛ, ehia mɔ eka. Kɛ oŋɔ hewalɛ kɛwo, koni be ni be ni oŋɔ jama hewalɛ mli lɛ kɛ eka tsɔ ebɛ kɛ fishi lɛ, Yehowa Mawu hu majɔɔ bo ni onine emasu nɔ. Ja nɔ kɛjɛ Mawu ematsɛ, eyɔɔ matsɛ yi nɔ. Kɛ be ni wapee wablɔnya, Yehowa Mawu hu mapɛtɛ wanine ayi, ni wamaye kunim. Amen. Amen. Wɔ asafo onukpa, kɛ okɛ fioo ba gbi. Wiemɔ ni Paulo kɛma nɛkɛ wiemɔ nɛɛ tsɔɔ mi nɔ ko akɛ, esa akɛ gbɔmɔ adesa fɛɛ gbɔmɔ adesa abɔ ehe mɔdɛŋ yɛ nifeemɔ nɛɛ amli. Nɔ kome ni ma shishi ji akɛ, nibii ni wɔyɛ hegbɛ, Nyɔŋmɔ aha wɔ hegbɛ akɛ wɔfee, Nyɔŋmɔ efee numɛi aha wɔ, efee kɔkɔɔkɔ. Ni hewɔ kɛ okwɛ wiemɔi komɛi yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli tamɔ Mose wolo ni ji 5, yitso 4 kuku ni ji 4. Ekɛɛ wɔhiɛ Nyɔŋmɔ mli jogbaŋŋ. Emli hiɛmɔ nɔ ko ni obaahiɛ Nyɔŋmɔ mli. Ogbɛnaa nɔ ni. Kɛ wɔkwɛ nɔ ko tamɔ Luka sanekpakpa yitso 13 kuku ni ji 24. Ekɛɛ wɔple ŋgɔ bote agbo fintɔŋ mli. Hewɔ ogbɛfaŋ nɔ yɛ mli. Kɛ wɔkwɛ nɔ ko tamɔ Korintobii aklɛŋklɛŋ wolo, yitso 9 kuku 28. Ekɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ wɔye wɔhe nɔ. Hewɔ wɔyɛ gbɛfaŋ nɔ, enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ ni wɔkaneɔ, wɔyɛ gbɛfaŋ nɔ. Hebribii awolo yitso 12 kuku ni ji 4 kɛɛ wɔ akɛ, wɔkɛ esha nɔ. Hewɔ wɔyɛ gbɛfaŋ nɔ ni wɔbaafee. Nakai jwɛŋmɔ akɛ kɛ ohe Yesu nɔ oye kɛkɛ fɛɛ ji naagbee lɛ, eji oshara tsɔɔmɔ ni. Eji oshara tsɔɔmɔ. Ni ebaayaka bo kɛbaaya gbɛi babaoo anɔ ni naagbee mli aŋɔɔ obaabote amanehulu kɛ naagbai amli. Hewɔ Paulo miitsɔɔ wɔ akɛ, wɔgbɛfaŋnɔ yɛ nɔ ni wɔbaafee, ni no Mumɔ Krɔŋkrɔŋ kɛ hewalɛ tsaa nɔ, aloo Nyɔŋmɔ kɛ hewalɛ tsaa nɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni wɔtaoɔ wɔbaaye emuu. Otaoɔ ni oya onine ashɛ nɔ ko, oma tsu, oya ma tsu. Ekɛɛ okotɔ ni ji ota shi. Adraw site plan. Afee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, ekɛɛ Nyɔŋmɔ baagu bo sɔle. Ni Nyɔŋmɔ kɛ tsu aba ma jɛmɛ aha bo. Bɛ ehiii nakai. Nakai nɔŋŋ ebote wɔ Kristofoi ashihilɛ mli. Krɔŋkrɔŋ shihilɛ, jeee nɔ ko ni kã shi mɛlɛ. Ni kɛ adamɔ park lɛ ni oblɔ, oblɔ ekɛɛ kpatakpata. Nyɔŋmɔ enɛ, nii nɛɛ, esu ejɛmɛ eha bo. Shi ogbɛfaŋnɔ yɛ ni obaatsu, ogbɛfaŋnɔ yɛ. Kɛ oyafee examination, bɔ ni akɛɛ, obaakase, obaakase nii, ogbɛfaŋnɔ ni, ekɛɛ Nyɔŋmɔ kɛ jɔɔmɔ eshwie nɔ. Asafo onukpa, oyiwaladɔŋŋ, wɔna akɛ shi wɔ fɛɛ ehe hiaa akɛ wɔple yɛ nibii komɛi amli. Jeee taflatsɛ wɔniji ni wɔkpaa wɔla gbla baaha ni nibii komɛi aba. Ehe hiaa akɛ wɔtsu wɔgbɛfaŋnɔ yɛ nɛkɛ nisrɛmɔ kɔkɔɔkɔ ni wɔyɔɔ mli nɛɛ mli. Nyɔŋmɔ feee nɔ, bo hu oyɔɔ nɔ ni obaafee. Wɔbaatsa nɔ. Jufɔ nikasemɔ, ekɛɛ, suɔmɔnaa nii lɛ tsɔsemɔ, suɔmɔnaa nii lɛ tsɔsemɔ. Papa osɔfo, nibii komɛi ni gbaa wɔnaa, wɔfɔɔ yɔɔ, mifeeleɔ akɛ naagba yɛ he lo? Beni wɔkwɛɔ wɔsuɔmɔnaa nii nɛɛ tsɔsemɔ, the disciplined will. Yoo, ŋtsu, lɔ mana akɛ, kɛ wɔyɛ ŋmaa krɔŋkrɔŋ mli yɛ Genesis 3:6, wɔkane. Wɔkane bi. Genesis chapter 3 verse 6. Nɛ wɔyɛ nɛɛ ŋmaa krɔŋkrɔŋ, ejɛ wɔ. Genesis yitso 3 kuku ni ji 6. Shi beni yoo lɛ na akɛ tso lɛ hi ha yeli, ni efeɔ hiŋmɛi akɔnɔ, ni tso lɛ baa mɔ tsine, ni etsɔɔ mɔ nii lɛ, etse enɔ yibii lɛ eko ni eye, ni eha ewu ni kɛ lɛ yɔɔ lɛ hu eko ni eye. Amen. Amen. Anyɛmimɛi suɔlɔi yɛ Kristo mli, kɛ adesai ji wɔ, wɔ fɛɛ wɔŋɛ wɔsuɔmɔ nii. Ejaakɛ nɔ kɛ nɛ wɔŋɛ hemnum ni abiɔ akɛ feelings. Hemnum nɔ pii yɛ ya mli kɛ adesai mana hemnum. Shi kɛ wɔhe yabe nii ɔ, jama hemnum aloo feelings emuu nɔ wɔtu nɔ. Ema nyɛ wɔhem kɛya wɔjwɛŋ sisi maŋ ko maŋ mli. Nɛkɛ eba mli a, ekomɛi ŋɛ nɛ, bɔ ni wɔmaanu eha, bɔ ni wɔma feel ha, ekɛ Mawu eblɔnya eyakɔ we. Enɛɛmɛi ji nii ni esa ni be sabiɔ wɔtua yɛ he saminya. Ekomɛi nɔ ko ŋɛ nɔ yaa ŋɛ owala mli. Oŋɛ nɔ ko esusu. Nɔ ko ŋɛ ohem ni esa ni opee. Nɔ ko ŋɛ ni eŋɛ ogbala emɔ he saminya. Ni kɛ ona jama nɔ kɛ ŋɛ owa mli ji ni obua jɔli. Shi nibii mli ɔ ji akɛ, nɔ ni oŋɛ hla, nɔ ni tsɛ ni eŋɔ pee akɛ epee onɔ, aloo eba mli ŋɛ owa mli ɔ nɛ, ekɛ Mawu eblɔnya totoiɔ ekɔ lo? Kɛ ekɛ Mawu blɔnya totoiɔ ekɔ we ɔ, lɛ ehia akɛ otsɔse osuɔmɔ nii ni jama biɔ mli. Lɔ kɛ be ni ŋmaa krɔŋkrɔŋ ede wɔ ni wɔkane piɔ sɔŋŋ ɔ, obaana akɛ Mawu ekɛ ebimɛi aya sɔŋ ko mli. Ede mɛi nɔ ni esuɔ akɛ apee, koni esiwoo ni wɔmɛi siwoo mli ɔ nɛ etsa nɔ. Shi be ni huŋmɛ ena nɔ ni epee lɛ fɛo, ni hemnum eba sɛɛ, ni nɔ ni blɔfo lɛ diɔ akɛ pleasure, akɔnɔ nɔ eba sɛɛ mli ɔ, obaana akɛ amrɔ mli nɔŋŋ nɛ adesa esusu mli ɔ etsake. Lɔ ji nɔ ni eya nɔ ŋɛ wɔmami Eve ewa mli. Ni kɛjɛ lɔ eshi ɔ, obaana akɛ munyu ni Yehowa Mawu edu, Yehowa Mawu gbi ni epɛ ŋɛ atue be ko ni ebabi ɔ, jama gbi ɔ ela. Piɔ, be ni enu eha, be ni efeel ha, be ni ehuŋmɛ yɛ ni emu eha, Enyiɛ lɛ ni tsɛ esusu mli, kɛ enɔ yɛ mli, kɛ enɔ le mli ese. Lɔ nɛɛ eŋɔɔ kɛba akɛ eye tsoibii ni Mawu kɛha eko ye. Ni ekɛha emumɔ hu ni ekɛ sigbee mli eba kɛha adesa. Ja nɔ kɛkɛ wɔkɛto David ehe ɔ, obaana akɛ David ele Mawu, ni ele Mawu eblanya totoi. Sɛɛ kɛ wɔkane ŋɛ 2 Samuel 11:2 to 4, obaana akɛ David ni eda shi ŋɛ Samuel nɔ, ni ena Uria yoo, ni ji Bathsheba, ni epee lɛ fɛo, nɛnɛ ehuŋmɛ naa, ena hemlu ko, ena feelings ko, ni ŋɛ jamɔ amrɔ mli ɔ, Mawu blɔnya aloo Nuŋtsɔ ni eje Mawu eŋɔɔ, aloo Mawu blɔnya totoi ɔ, ekɛtsu ehu ni hu. Fioo ebabu lɛ ntsɛ e feelings ɔ, kɛ e pleasure, eyakɔnɔ nɔ ebabulɔ mɛi toi, ni lɔ ni kpla lɛ kɛyawo yaya emli. Enɔ hewɔ ehe hiaa wɔ, akɛ be sa be ɔ, wɔyɛ wɔhemlu, wɔkɔnɔ nii, ni wɔkɛto Mawu eblɔnya nii ahe. Kɛ kpɛ ba ŋɛ mli ɔ, lɛ hiaa akɛ wɔla Mawu eblɔnya, ni Yehowa Mawu emajɔɔ wɔ. Amen. Amen. Osɔfo Ewuradɔŋ, Asafo nukpa, makane klɛŋklɛŋ Petro wolo lɛ, klɛŋklɛŋ yitso lɛ kuku 13. Okay. Koni agbɛnɛ wɔkwɛ nɔ ni Petro hu kɛɔ wɔ yɛ nɛkɛ nii nɛɛ. Wɔna yɛ nikasemɔ nɛɛ mli akɛ oyɛ henumɔ ni aloo feelings lɛ jeee tɔmɔ ni. Shi moŋ nɔ ni okɛtsuɔ, no ji nɔ ni he hiaa. No klɛŋklɛŋ Petro wolo lɛ, klɛŋklɛŋ yitso, kukuji 13. No hewɔ lɛ, nyɛfimɔa nyɛjwɛŋmɔ he. Nyɛhiɛ aka shi, ni nyɛŋɔa nyɛhiɛ nyɛfɔa duromɔ ni akɛbaha nyɛ yɛ Yesu Kristo kpojiemɔ mli lɛ nɔ kwraa. Amen. Amen. Mɛni he Petro wieɔ nɛɛ? Kɛ wɔkwɛ kɔɔyɔɔ lɛlɛ, aeroplane, nɔ ko bibioo ko yɛ he ni etsɔmɔ. He fɛɛ ni ebaatsɔ kɛbaaya, plane agbo aloo nuu lɛ, mɛni, kɔɔyɔɔ lɛlɛ agbo ni ejaŋ ji he ni ebaatsɔ, ebaafo kɛbaaya. Hewɔ nɛkɛ nɔ ko bibioo nɛɛ, no ji nɔ ni kudɔɔ kɔɔyɔɔ lɛlɛ nɛɛ, he ni esa akɛ ekpla kɛya, ehiɛ trɔmɔ jio, eko nɔ jio, ninijurɔ abɛku fɛɛ jio. Nɛkɛ nii bibioo nɛɛ no feɔ. Nakai nɔŋŋ gbɔmɔ adesa jwɛŋmɔ yɔɔ, gbɔmɔ agbo nɛɛ. Nɔ ko bibioo ni yɔɔ ejwɛŋmɔ mli, aloo wɔjwɛŋmɔ, no ji nɔ ni kudɔɔ gbɔmɔtso lɛ fɛɛ. Ohe ni obaaya, onitsumɔ ni obaatsu, onɔ fɛɛ nɔ ni obaafee lɛ, jwɛŋmɔ nɔ edamɔ. Mɛni Petro kɛɔ yɛ jɛmɛ? Petro kɛɛ wɔjwɛŋmɔ wɔfimɔ. No ni wɔkase kɛtsɔ hiɛ, nakai heloo akɔnɔi ni kudɔɔ gbɔmɛi adesai ajwɛŋmɔ yɛ amɛhlamɔ mli lɛ, bei pii lɛ ekɛ wɔ baaya, ekɛ wɔ baabote amanehului kɛ naagbai amli. Hewɔ nɔ ni Petro kɛɔ wɔ krɛdɛɛ ji akɛ, wɔjwɛŋmɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ to akɛ akɛsusu nibii ahe, adamɔ no nɔ, ni akɛfee gbɛjianɔtoo ni sɛɛnamɔ yɛ he, ni anyiɛ gbɛjianɔtoo lɛ sɛɛ, koni ana nɔ ni atoɔ yɛ mli lɛ, aloo nɔ ni atoɔ aje mli aba. Ekɛɛ wɔkɛ wɔjwɛŋmɔ atsu nii. Hewɔ nɔ ni Paulo kɛɔ wɔ ji akɛ, wɔjwɛŋmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yitso nɛɛ, ehe hiaa, esa akɛ aŋmɛ lɛ gbɛ ni etsu nii. Kɛji wɔŋmɛ nɛkɛ wɔheloo akɔnɔi nɛɛ agbɛ, ni amɛ amɛfee wɔkudɔmɔ, kɛ wɔjwɛŋmɔi, kɛ wɔsusumɔi, kɛ wɔgbɛjianɔtoo fɛɛ, ni wɔdamɔ nɛkɛ heloo akɔnɔi kɛ enumɔi nɛɛ anɔ, ehiii jogbaŋŋ ni ebaakpa gbɔmɔ adesa kɛbaabote amanehului kɛ naagbai pii amli. Hewɔ Paulo miikɛɛ wɔ akɛ, jwɛŋmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛha wɔ, wɔnyiɛ no sɛɛ, wɔwo lɛ hewalɛ. Kɛ otao nitsumɔ ni yibii aje mli aba, jwɛŋmɔ nɔ akɛtsuɔ nii, wɔwo lɛ hewalɛ, koni wɔnyiɛ no nɔ, ni wɔkɛtsu wɔnii. Ewuradɔŋ, asafo onukpa, no hewɔ Petro ewo wɔ ŋaa yɛ biɛ nɛɛ. Bi ohe akɛ, oyiŋshwiemɔi ni ofeɔ daa gbi, ani ofeɔ lɛ anɔkwale mli? Aloo ofeɔ yɛ ohenumɔ nii anaa? Bɔ ni onuɔ he ohaa, nakai ofeɔ. Ni nakai nɔŋŋ wɔkɛfeɔ Nyɔŋmɔ jamɔ, Nakai nɔŋŋ wɔkɛfeɔ wɔshihilɛ kɛji wɔyɛ niseemɔ kukwɛi nɛɛ mli. Bɔ ni onu eha mi, efee lɛ akɛ nɛkɛ, ekɛɛ bɛ okɛ no miitsu nii, dabida. Kɛ no akatsu nii, nɔ ni Nyɔŋmɔ wiemɔ kɛɛ, kɛ o-feelings lɛ, ohe nɔ makpɛtɛ ni okwɛ akɛ ekɛ lɛ miiya pɛpɛɛpɛ lo. Ekɛɛ bɛ tsɔɔ akɛ nɔ ni gbɛ ni onyiɛ eja. Ohe nɔ bɔ ni ona lɛ eja. Wɔbaakwɛ wɔnikasemɔ nɔtsamɔ ni ji Shɔ. Ekɛɛ, ekɛ shifɔŋ ni mli wa. Ekɛ shifɔŋ ni mli wa. Kɛji wɔkwɛ Mateo wolo lɛ, yitso 5, kokoji 29 lɛ, ewie nɔ ko, makane koni agbɛnɛ wɔtsa nɔ. Mateo yitso 5, kokoji 29. Ni jɛmɛ, bɔ ni aŋma yɛ jɛmɛ nɛ. Shi kɛji ohiŋmɛi jurɔ miitɔ̃tɔ̃ onane lɛ, fã ni oshɛ ofɔ. Ejaakɛ shi ehi hã bo akɛ ohe nii lɛ eko fiteɔ, koni akashɛ ogbɔmɔtso muu lɛ afɔ̃ Gehenna mli. Amen. Amen. No hewɔ wɔmami Bɔtele, kwɛ Yesu wiemɔ ni ewie nɛɛ. Ani enɛ lɛ ehe shi kɛ fɔŋ ni mli wa eko nɛ lo? Abɔ hiŋmɛi kɛ nibii fãa mɔ nɛ. Enɛ abɛbuaŋ wiemɔ ni. Kɛ wɔkɛto wɔ adesa wɔhe, bei komɛi, nibii komɛi yɛ wɔwala shihilɛ mli ni ejaaa gbɛ. Ni nɛkɛ nibii nɛɛ haa ni wɔnyɔɔ fɛɛ yɛ Nyɔŋmɔ jamɔ mli. Ehaa ni wɔgbeɔ shi yɛ Nyɔŋmɔ jamɔ mli. Ni wɔkɛ wɔsusumɔi, aloo yɛ Nyɔŋmɔ wiemɔi naa, ni wɔna akɛ nɛkɛ nibii ni wɔfeɔ nɛɛ ehiii, esa ni nakai ni gbonyo lɛ ni ofeɔ nɛɛ ehiii, onyɛ ojie. Esa ni ona shifimɔ kpɛŋŋ ni onyɛ okɛɛ akɛ shi nii nɛɛ ni mifeɔ nɛɛ ehiii, mifeee dɔŋŋ. Ni Nyɔŋmɔ wiemɔ ni baawo bo ekãa ni obaanyɛ ofee nɛkɛ. Nyɛhaa wɔkwɛa mɔ ko ni hela miiye lɛ, diabetes, sikli hela miiye lɛ. Enane, akɛɛ hela yɛ enane lɛ mli, ni esa ni afo nɛkɛ nane nɛɛ, atsara afo, kɛjeee nakai hela baabote gbɔmɔtso lɛ fɛɛ mli. Kɛ ebote gbɔmɔtso lɛ mli lɛ, obaagbo oya. Shi kɛ afo nɛkɛ nane nɛɛ, ogbooo oya, obaahi shi be ko. Obaakpɛnɛ, aloo okpɛnɛɛɛ. Bo, o choice, nɔ ni obaakɛɛ afee, no abaafee aha bo. Abaafo onane nɛɛ ni obaana wala. Hewɔ eshɛɔ bei komɛi esa ni wɔnyɛ wɔdamɔ shi, ni wɔnyɛ wɔna shifimɔ, wɔna shifimɔ yɛ wɔsusumɔ amli, ni wɔnyɛ wɔfee nɔ ni ja. Mikɛ fioo baatsa enɔ naa. To otsɛ wɔ yitso oha wɔ tɛŋŋ, okay? Hekɛshifɔŋ ni mli wa. Hekɛshifɔŋ ni mli wa. Ni Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ kɛɛ, kɛ ohiŋmɛi kome gba onaa, fɔ̃ tsɛ ofɔ̃. Kɛ onane kome gba onaa, fɔ̃ tsɛ ofɔ̃. Kɛ onane kome gba onaa, Yesu etsɔɔ mi ŋaa kɛ oya cross country. Ni okɛbamɔ onaji kɛ oneji kɛjɛ ohe, jeee nɛkɛ ko. Wiemɔ ni ewieɔ tsɔɔ mi nɔ ko akɛ, wiemɔ ni ewieɔ tsɔɔ mi nɔ ko akɛ, wɔkɛ jwɛŋmɔ ni mli wa ato emli gbɛjianɔtoo ni mli wa ni wɔnyɛ shi wɔdamɔ yɛ mli. Nakai ji bɔ ni Yesu tsɔɔ. Hewɔ jeee Nyɔŋmɔ ji mɔ ni ha Kristofoi ashihilɛ ewa. Jeee nakai kwraa. Shi Asafo nɔ ko baamɔ mi mɔ. Ejaakɛ esa ni wɔkɛha papa osɔfo. Okay. Eha ni nyɛŋmɛ Dangme mɛi hu akɔ fioo. Ejaakɛ nakai ebaakɔ fɛɛ yɛ Dangme maŋ dɛŋ. No hewɔ ha wɔ Dangme nɔ mli fioo. Alright, wɔna mɔ si. Kɛ wɔyɛ Kristo emuu nitsumɔ nɛɛ etu. Ŋa anɔkwale ŋmaa krɔŋkrɔŋ wɔna akɛ Kristo emuu nitsumɔ kɛkɔ ajɔma bɔ ehe. Shi kɛ mamu nitsumɔ lɔ, obaana akɛ yaya mli fɛɛ, wɔbaana ŋɛ. Kɛ wɔyɛ Kristo muu emli kpɔ saminya. Nɛkɛ be nɛɛ asafo nɔ ko tɔ ma yɛ diɔ. Kristo kɛ oŋmɛ kake ni ŋɔ onya ba. Lɛ oyɛ kɛ fũ he. Kɛ okɔ nii yɔɔ lɛ okɔ kɛ fũ he. Kristo de we kɛ, kɛ be nɛɛ wɔŋɛ yaa nɔ eba nɔ nɛɛ, onu we kɛ okɔ nii ŋɔ yi. Kɛkɛ oji okɔ nii. Shi Kristo eŋɛ wɔ nɛnɛ atsɛ afɔle shia. Kɛ wɔmɔmɔ wɔhe kɛ shia afɔle. Ejaakɛ akɔnɔ ni ŋɛ jio. Ni komɛi ŋɛ nɛɛ wɔbɔ ajɔ ahe. Ni komɛi ŋɛ nɛɛ apiɔ wɔ fɛo. Be fu ŋɛ nɛɛ kɛ wɔsumɔ. Kɛ wɔna jɛmɛ nɔ mɛi ji nii nɛɛ wɔkɛ wɔhe ma wɔ mli. Shi kɛ wɔyɛ hu jɛmɛ nɔ mɛi akɛ Mawu Nunyɔ ekɔ we. Jɛmɛ nɔ mɛi kɛ wɔkɛ wɔhe wo mli lɛ ekɛ hiɛkpatamɔ lɛ maba kɛha wɔ. Wɔkɛ nɔ ko nɛɛ, danulɔ ji mɔ. Ni obaana Kristo. Kɛ ni okɛ lɛ ama kpa jɛmɛ nɔ. Shi kɛ ote shi ɔ, he nɛɛ sport nɛɛ, afia ni yɛ danu ŋɛ. Lɛ jɔɔ nɔ wa yi si ŋɛ. Ni ko ma yi si na ma yi si fa fia, ma yi tra fia kɛ nɔ mɛi tsu epɛ. The moment nɛɛ ni komɛi ba epɛ nɔ na pɛ, ekpale juromɔ, okpale kɛ ho jɛmɛ subaŋ yɔɔ emli. Okɛ mɔ ogbɔjɔ mli ji, ohiɛ ose nyɛ, ohiɛ nyumu se nyɛ. Oŋɛ la nɔ ma kpa. Shi he nɛɛ yi bua enya ŋɛ na otade kpiti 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 yɔɔ. Lɛ jɔɔ pɛ ji he nɛɛ osumɔɔ kɛ omahi. Jɛmɛ subaŋ yɔɔ be nyɛ ma kpa. Lɔ Kristo kɛ oyɛ owala mli nɛɛ, he nɛɛ ogbɔjɔ mli ŋɛ. Nɛɛ ma pɛ nya gba kɛha mɔ. Lɛ kɛ ohe shia afɔle nɔ ji ohe kɛ jɛmɛ ni ohe abi. Lɔ lɛ kɛ okane Romans 12:1 nɔ. Ekpɔ kɛ ekpa nyɛ pɛ anyɛmimɛi, nyɛŋɔ nyɛhe kɛ shia afɔle kɛha wɔ Maŋtsɛ Yesu Kristo. Ejaakɛ lɔ ji nyɛjami nɛɛ sisi nɔ eŋɛ he. Lɔ kɛ wɔmaŋ Kristo shi ɔ, ehia wɔ afɔle shia. Kɛ wɔmakwɛ je nɔ mli komɛi. Wɔmaje jɛmɛ ni mɛi ŋɔ wa mli. Nɛɛ ŋɛ lɔ pɛ mli hu ɔ, wɔhe wa be nyɛ ma pɛ. Ejaakɛ adesa he wa mli. He wa mli nakai wɔŋɛ wɔ apɛ wɔ. Shi kɛ ŋwa Maŋtsɛ Kristo ni tsɛ ehe wa wo mli nɔ, wɔmapɛ kpo ni ye. Amen. Amen. Wɔtsɔ naa. Matsɔ naa. Tsɔ naa. Ewɔ ra dɔn he. Mɔ la kɛ onyɛ gbɛ lele ko nɔ. Ni gbɛ komɛi tsara he lolo, ni amɛgba gbɛ kɛya he komɛi. Enɛ baanyɛ alaka bo. Enɛ baanyɛ alaka bo. Ni kɛ okwɛ naa gbɛ lele wa nɔ ni nɔ ni onyiɛɔ kɛya oti lɛ ni otaoɔ lɛ, nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ elaka bo. Obaana gbɛ mli aŋɔ amɛ kɛ obaabote amanehulu kɛ naagba mli. Mɛni ji nɔ ni Yesu kɛɔ? Ekɛɛ wɔjwɛŋmɔ, wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔye nɔ. Wɔbɔ mɔdɛŋ ni jwɛŋmɔ aye nɔ yɛ yiŋsɔɔmɔ fɛɛ amli. Naagba yaa mli, wɔnyiɛ shi wɔdamɔ. Gbɔ wɔ jwɛŋmɔ egbe wɔ gbɔmɔtso lɛ. Ni no ewiemɔ ewieɔ. Tamɔ bɔ ni osɔfo kɛɛ, wɔshihilɛ fɛɛ, nɛkɛ nibii nɛɛ, nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ, etsɔɔ fɛɛ mli. Wɔ Yesu kɛɛ wɔkudɔ wɔjwɛŋmɔ ni enyɛ shiɛdɔmɔ. Kaasɔle akɛ Nyɔŋmɔ abawo nɔ yɛ odɔmɔ esha mli nɔ, ekɛ ewo nɔ kɛjɛ esha mli, Nyɔŋmɔ efee nakai. Oyɛ gbɛfaŋ nɔ ni obaapele, aloo nɔ ko ni ofee akɛ obɔ mɔdɛŋ ni oje nii amli. Ekɛ ejie bo kɛjɛ jɛmɛ. Ewɔ, be mɔ esha ŋkɛ eba, eba lɛ gidigidi yɛ. Fioo, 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 be nɔ ana, ogba kwraa kɛjɛ Nyɔŋmɔ yɛ kɔ bɔ ebi mɔ, mi tete tete nɛɛ bo nɔ ni, bo nɔ ni. Shi wɔ, Yesu ekɛɛ wɔ akɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ, koni wɔjwɛŋmɔ lɛ, wɔnyɛ wɔfi lɛ, wɔye nɔ, Enyɛ etsu nii bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ etsu lɛ. Enyɛ efee egbɛjianɔtoo pɛpɛɛpɛ. Ni wɔkɛ he nii anumɔ kɛ akɔnɔ lɛ asɛɛ nyiɛmɔ. Akafee wɔjwɛŋmɔ. Ni wɔkɛfee wɔnibii. Eji anɔkwale akɛ Nyɔŋmɔ kɛ wɔ tsumɔ nɛkɛ nisɛɛmɔ kukwɛi nɛɛ mli. Bei komɛi efeɔ nɛkɛ koni ekɛgbala wɔjwɛŋmɔ kɛba wɔhe nɔ, ni wɔyoo bɔ ni wɔyɔɔ jogbaŋŋ, koni agbɛnɛ wɔŋmɛ lɛ gbɛ ni ekɛ wɔ atsɔmɔ mli ni etsuu wɔyi. No hewɔ nɛkɛ nisɛɛmɔ kukwɛi nɛɛ mli lɛ, wɔnaa he ni wɔgba jwɛi kɛshɛ. Nisɛɛmɔ kukwɛi nɛɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ tsɔɔ nɔ ni etsɔɔ wɔ, koni agbɛnɛ wɔshwie wɔyiŋ nɔ ni mli wa, koni wɔkaku sɛɛ kɛba Nyɔŋmɔ gbɛjianɔtoo lɛ nɔ ekoŋŋ. Wɔhe hiaa akɛ kɛ bo fɛɛ wɔbaaŋmɛɛ wɔhe yakatswaa wɔha Nyɔŋmɔ, koni wɔshwie wɔyiŋ nɔ ni mli wa, ni wɔnyɛ wɔŋamɔ wɔhiŋmɛi, wɔtsimɔ wɔtsui, wɔtsitsi wɔnaji kɛ wɔniji anaa, koni hei ni esaaa kɛ nibii ni esaaa wɔkafee. Wɔbaaya Soo nikasemɔ nɔ. Kɛ ehe hiaa akɛ omia ohiɛ. Ehe hiaa akɛ omia ohiɛ. Papa Osɔfo, kɛji wɔkwɛ Genesis yitso 32, wɔna he ni Nuumo Yakob ni eku esɛɛ kɛjɛ Laban ŋɔɔ ni gbeyei mɔ lɛ to eyi akɛ ebaasɔle. Mɛni ba? Verse 26, 24 to 26 lɛ, koni wɔbɛke nikasemɔ lɛ mli. Genesis 32, 24. 24 to 26. Shi Nyɔŋmɔ ba Laban Aramnyo lɛ ŋɔɔ nyɔɔŋ yɛ lamɔ mli ni ekɛɛ lɛ akɛ, kwɛmɔ ohe ni ahi, ni okɛ Yakob akayawie wiemɔ fɔŋ ko. Kɛkɛ ni Laban yanina Yakob. To 26. Ni ekɛ amɛ fo faa lɛ kɛ enii ni eyɔɔ lɛ fɛɛ. Ni ebashwɛ Yakob kome, ni nuu ko kɛ lɛ ba nɔ kɛyashi jetsɛremɔ. Ni beni ena akɛ enyɛɛɛ lɛ lɛ, eta egbontalɔ lɛ he. Ni Yakob gbontalɔ lɛ hwaŋ beni ekɛ lɛ nɔɔ lɛ. Amen. Amen. Be fuu amli yɛ nɛɛ, wale nɛɛ, wale anɔkwale lɛ. Esa akɛ be nɛɛ, deŋme gboŋ kɛ kpɔtɔɔ ni nɛɛ wa yɛ we blɔ kama ba aba. Esɔ be nɛɛ kɛ adesai ji wɔ wa he wa mli lɛ, enyɛ we nɛɛ edaa nɔ komɛi anya. Koni wɔkɛ ma tsara ŋɛ wa anɔkwale yɛ mli lɛ, mɛi amli. Enɔ hewɔ, ehia akɛ be sa be kɛ Mawu jale lɛ, eha akɛ wɔŋɔ eka, wɔhe nɛɛ eŋɔ shi. Koni wɔnyɛ nɛɛ, nɛɛ ni wɔje shishi lɛ kɛ nɛɛ Yehowa mɔ ma ŋɔ, ehe biɛ kɛ biɛ wɔhe lɛ. Wɔmaŋ yɛ maŋ ŋɔ jama nɔ mɛi tsɔ bɛ kɛba nyagbe. Jakob, yijwɛŋmɔ shi nɛɛ ma kɛ nanehi amli nɛɛ hia, epiɔ nikasemɔ wa ko kɛha wɔ. Nɔ ko nɛɛ etɔ̃, nɛɛ yaya nɔ eŋɛ hawo lɔ enɛ je etsɛ we. Koni ekɛ futu ka ema na eko ni ema na etu ejɔ ŋɛ lo. Yehowa Mawu baje shi kpo kɛha, nɛɛ enra lɛ nra. Shi ŋɛ nɔ mɛi tsɔ pass lɛ, omana akɛ 12 jɔɔ nɛɛ ŋɛ la tuuntu, ebɛ kɛha lɛ. Kɛyashi be nɛɛ eyasɔmɔ etsɛ wa yolu nɛɛ sɔmɔ ta, nɛɛ kpale kɛma, nɛɛ ekɛ Yehowa Mawu bɔfo bakpe. Ŋɛ wa mli lɛ, omana akɛ Jakob, ehe ŋɔ shi, eŋɔ eka kɛha Mawu. Ŋmaa mli krɔŋkrɔŋ kɛ, aŋɛ kikɛ ma wa mli lɛ enɔ luu, kɛyashi je naa mli. Nɛɛ bɔfo ha ni Jakob enu shi akɛ je kɛ naa shi ŋmɛnɛ nɛɛ maje. Shi Jakob emɛ jwɛŋ shi akɛ, kɛyashi be nɛɛ bɔfo majɔɔ lɛ, ebi eye mli. Omana akɛ ŋɛ wa mli lɛ, tɔntɔn po ba eyi. Nɛɛ hia akɛ lɔ nɛɛ e-discourage. Eha nɛɛ he kɛ nɔ fɔŋ nɛɛ eba shi, koni eŋmɛ ehe nɛɛ je. Shi ŋɛ jama tɔntɔn mli lɛ, ŋɛ jama deŋme kɛ kpɔtɔɔ mɛi tsɔ pa mli lɛ, lolo lolo lɛ, etsa nɔ. Akɛ ŋɛ tsɔ pɛ mli lɛ, ehe ŋkɛ eji akɛ, kɛ Yehowa Mawu jɔɔ lɛ, lɛ epiɔ kunim yɛ mli. Lɔ wɔhawo kɛ wɔdeŋme kɛ wɔkpɔtɔ. Be mli ni maba nɔ wɔmanu eka, emli wɔha wɔtsɔ wɔbe mada nyɛ akɛ nɔ mɛi tsu pɛ. Ehia kaa lolo lolo, wɔkpɛtɛ Yehowa Mawu he. Ni wɔko ha ni gbɔjɔmɔ nɛɛ ba wɔmli. Gbɔjɔmɔ nɛɛ maba, shi kɛ eba, wɔkpale kɛ Kristo ŋɔɔ ni mawo wɔhe wa. Be nɛɛ be nɛɛ, mɔ nɛɛ ni Kristo ŋɔɔ ni mapee yɛ wɔmli. Kaa wɔhiɛ dɔ ni wɔhiɛ mɔ shi yɛ he. Emapee, nɛkɛ tsɔ bɛ maba nyɛ, kɛ ole ntsɛ, ehiɛ nyɛ. Amen. Amen. Asafo onukpa, eyɛ odɛŋ, wɔŋkwɛ mli. Wɔŋkwɛ Yakob, kɛ be ni ekɛ nuu lɛ ni kɛ lɛ nɔ ba nɔ. Kɛ oyɛ naagba yɛ mli lɛ, Nyɔŋmɔ shi bo kɛ nimii fɛɛ ni, kɛ abɔ kɛ okwɛ naa onyɛ kpa nɔ. Kɛ oyɛ amanehulu mli, obooo Nyɔŋmɔ toi. Nɔ kome he hiaa wɔ mɔ. Hiɛmiamɔ, hiɛmiamɔ, obaamia ohiɛ. Ni onyɛ shi ofi, ɛhɛɛ, obaanyɛ, obaafi shishi yɛ yiŋsɔɔmɔ, kɛ oti ni jwere ohiɛ nɔ, ewɔ. Hiɛmiamɔ he hiaa wɔ yɛ amanehulu be amli. Christopher Hitchens kɛ Richard Dawkins, akakɛɛ wɔ akɛ amanehulu lɛ, no tsɔɔ mi akɛ Nyɔŋmɔ bɛ. No moŋ Nyɔŋmɔ damɔ nɔ, ni ekɛtsuɔ wɔhe. No moŋ Nyɔŋmɔ haa wɔhiɛmiamɔ. No Mumɔ Krɔŋkrɔŋ tsuɔ nɔ, ni ekpɔlɔ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ kɛjɛɔ wɔhe. Hewɔ nɔ ni ehiaa Kristofoi ji akɛ, amɛhiɛ, amɛmia, aloo wɔmia wɔhiɛ yɛ wɔ amanehulu amli. Wɔfi shi, Yakob hiɛ nɛkɛ nuu nɛɛ, shi Yesu ekɛ nɔ. Ehiɛ nɛkɛ nuu nɛɛ sɛɛ. Jeŋ tsɛre, mɛmɔ ema ya kɛ o, daabi, jɔɔjɔɔ mi dã. Nakai pɛ yɔɔ Kristofoi ashihilɛ mli. Kɛ Nyɔŋmɔ su ni eto wɛ, etee lɛ shi yɛ wɔmli ekoŋŋ nɛɛ yɔɔ. Wɔmɔ Kristo mli jogbaŋŋ. Wɔ amanehulu amli, wɔ deŋme gbogbo amli, wɔ naagba amli, wɔ hamɔi fɛɛ amli lɛ, wɔna hiɛmiamɔ. Tsɔɔ akɛ wɔfi shi yɛ wɔ amanehulu amli, kɛyashi wɔbaaye kunim. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ baabote mli. Ebaajɔɔ wɔ, ebaafɛne wɔ. Ekɛɛ, wɔsɛɛ wɔbaafo mli, jeee yɛ je nɛɛ mli pɛ, ebaabote naanɔ wala mli. Oyiwaladɔŋŋ asafo onukpa. Yakob lɛ, nɔ ni tsɔɔ nɛɛ, no mli lɛ, egboo lɛ ahwa. Shi ejwɛŋ bɔ ni ewa ehe, kɛ piŋmɔ loo dɛŋmɔ bɔ ni ena ni edɛŋ, ejwɛŋ no he. Ehiɛ mɔ ni ekɛpleɔ he loo ekɛnuɔ, ehiɛ mli kpɛŋŋ. Ŋmɛɛmɔ ema ya je tsɛre kɛ jɔɔjɔɔ mi. Ahwa egboo hu ehiɛ mli. No hewɔ nyɛmi Kristofonyo, ehe hiaa jogbaŋŋ. Bɔ fɛɛ bɔ ni eji, hiɛmɔ mli kɛwula shi. Ejaakɛ mɔ ni hiɔ mli kɛwula shi, lɛ yiwalaherelɔ, lɛ naa naanɔ akekre, wala akekre, hii mli kɛwula shi. Piŋmɔ lɛ baaba, naagba baaba, bɔ ni Yakob fee, hiɛmɔ mli, no hewɔ eyɛ mli akɛ, nɛkɛ piŋmɔ nɛɛ yɛ gboo mli ni, ona akɛ, kɛ ofee he mfoniri lɛ, ekɛ mɔ ni nɔ nɔ shi bɛ kɛ, ekɛ nane ama shi, ekɛ efee lɛ gojoo tɛkɛ. Shi ehiɛ mli kpɛŋŋ, eŋmɛɛɛ he. Nyɔŋmɔ ŋmɛ gbɛ ni nɛkɛ nii nɛɛ aba yɛ Yakob wala shihilɛ mli. Ni Yakob mia ehiɛ, no hewɔ ni egbɛi atsake lɛ, afee lɛ mɛni? Israel. Ejaakɛ ekɛɛ Nyɔŋmɔ kɛ adesai wu, no efee mɛni? No hewɔ bo hu miamɔ ohiɛ. Enɛ po ha ni be ni Yakob yapue yɛ enyɛmi Esau hiɛ, ni ekpa gbɛ akɛ ekwɛ, naa lɛ nɔ, nuu oblanyo ko ni miiba, naa lɛ ni eba ni etsɔ shi. Bo diɛŋtsɛ mɔ ni tsɔ shi naa ni ko miiwo ehiɛ, kɔkɔɔkɔ lɛ baanu, mɛni po baafee lɛ, gbɔmɔ lɛ jɛ ewɔ tsɔɔmɔ ni nyiɛ. No hewɔ naa Nyɔŋmɔ le bɔ ni efeɔ enii fɛɛ. Yɛ wɔgbɛdɛmɔ mli lɛ, Nyɔŋmɔ hewalɛ jeɔ kpo. Ehe hiaa jogbaŋŋ akɛ wɔkwɛ wɔsuɔmɔnaa nii kɛ wɔhenumɔi. Yɛ mli be ni wɔyɔɔ nɛkɛ nisɛɛmɔ kukwɛi nɛɛ mli, ehe hiaa wɔ jogbaŋŋ. Wɔkabo wɔ diɛŋtsɛ wɔheloo akɔnɔi atoi, kɛ bɔ ni wɔhe ni numɔ kɔɔ wɔ toi, ni wɔra nibii komɛi. Wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ kɛ eba nakai wɔra pɛ wɔkɛwoɔ ŋmalɛ mli. Kɛ wɔra nɔ ko wɔ diɛŋtsɛ wɔle akɛ nɛɛ, shi bɛ ŋmalɛ kɛɛ nɛkɛ. Shi bɛ ŋmalɛ kɛɛ kɛ mɔ ko fee bo nɛkɛ, bo ofee nɛkɛ. Bɛ ŋmalɛ kɛɛ kɛ okɔ wɔhiɛ ofo. No bɛ kɛ onaanyo ko miibo naa yɛ asafo mli, bɛ bo obaafo lɛ oshɛ ofo. Jeee nakai. Jeee nakai ŋmalɛ kɛɛ wɔyɔɔ, no wɔkara nibii komɛi. Nɔ ni sa ni wɔfee, ni wɔple wɔ diɛŋtsɛ wɔyiwalaheremɔ, bɔ ni asafo onukpa tsɔ yɛ kɛ osɔfo kɛ nyɛmi wiewie. Nɔ ni wɔ gbɛfaŋ nɔ wɔfee. Ekomɛi biɔ akɛ ebaasha bo. No ŋmɛnɛ nɔ ko, oshwie oyi nɔ ko mɔ nɔ ko mli kpɛŋŋ. Nakai nii kɛ oŋmɛɛ he ebaagba onaa. Shi nakai nii ofeemɔ ŋɔɔ naa, esa ni oŋmɛɛ he. No hewɔ ebi mikɛ bo fɛɛ nɛkɛ nanefamɔ nɛɛ. Koni kunimyeli Nyɔŋmɔ kpaa gbɛ, wɔnine ashɛ nɔ. Anyɛmi nuu kɛ yoo. Ehia jogbaŋŋ, nɛkɛ wɔsumɔɔ nii nɛɛ, no egbala wɔteŋ babaoo, mɛi babaoo kɛbote kaa mli, ni wɔyɛ mli lolo. Nɛkɛ akɔnɔ nɛɛ, no nɔ ha wɔteŋ mɛi komɛi wɔnu daa. Wɔmiishɛre tawa, tsofa fɔji fɛɛ wɔmiifee. Mɛi komɛi kwraa, nɛkɛ klɛŋklɛŋ ko wɔ gbekɛbii ashishi ko, eko wɔyara kɛ abo APC kɛ, CODEM kɛ, nibii nɛɛ, okpɛ ko mli ekɛ, oje efee bo krɔkrɔ, fɛɛ etsɛ tee. Amrɔ nɛɛ, ni mɛi na, ni amɛna akɛ tsofa ni naa wa ni, naa ni nu nɛɛ gbɛ fɔŋ nɔ. Nyɛsɛɛ nɛɛ mɔ ko kɛɛ mi akɛ mɛi yaheɔ wulɔmɔ tsofa ni CODEM yɔɔ mli nɛɛ eko. Ni aheɔ lɛ babaoo ni akɛfutuɔ Sprite. Kɛkɛ anu kɛkɛ bɛ, ekashi laba. No akɔnɔ pɛ, wɔhiŋmɛi akɔnɔ, kɛ wɔsumɔɔ nii ni wɔnyɛɛɛ mli wɔmɔ, enyiɛɔ wɔhiɛ, ni egbalaa wɔ kɛboteɔ nɛkɛ fitemɔi nɛɛ amli. Be eshɛ, ni kɛji oŋmɛɛ ohe, ni bo diɛŋtsɛ ona akɛ onyɛɛɛ, ni ogbee Kristo najiaŋ shi, ni okɛha lɛ, ebaamɔ omli. Kɛkɛ ekɛ bo miitsumɔ nisemɔ kuku lɛ mli, ejaakɛ jeee shi kome obaatu yɛ mli. Fioo, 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 obaajɛ nakai akɔnɔ mli. Dani wɔbaasɔle kwraa, wɔkɛ shidaa kpele baaha wɔtsɛ Ofe. Kɛji lɛ hewɔ, kwɛ wɔnyɛŋ wɔbata biɛ nɛɛ. Ni bo hu onyɛŋ obabo wɔ toi loo obakwɛ wɔ. Bo mɔ ni okwɛ wɔ ni obo wɔ toi, bo hu shidaa aha bo. Wɔkɛ shidaa ha 3BN kɛ Hope TV akɛ amɛto gbɛjianɔ wɔnaa nii nɛɛ yɛ TV nɔ Ju kɛ Soo, wɔnaa yɛ TV lɛ nɔ. Nakai nɔŋŋ mɛi ni yɔɔ sɛɛ ni amɛtsuɔ he nii, Ajɔ Ventures, Elicom Multimedia, ni Asha, Bra Richard kɛ webii, Bra Edime, ni akwɛɔ mi, ni adoɔ nɔ jogbaŋŋ, ni ana akɛyaa TV bii aŋɔɔ kɛ nii kɛ social media handles lɛ fɛɛ, wɔmiida amɛ fɛɛ amɛshi. Ni okwɛɔ wɔ nɛɛ, yibɔ ni ona shishi lɛ, kɛji oni mɔ ko kɛtsɔ nɔ, ni ale ni osumɔɔ yoo bua wɔ hu lɛ, kɛha nitsumɔ hiɛ yaa, obaanyɛ okɛtsɔ nɔ. Bo mɔ ni okwɛɔ wɔ yɛ Facebook, kɛji ale nɔ yɛ nibimɔ hu lɛ, obaanyɛ okɛwo comment box lɛ mli, abaaha bo hetoo. Wɔbaada nyɛmimɛi ni baye bua kɛha nikasemɔ nɛɛ mli botemɔ shi. Papa Osɔfo Ayenɔ ni ejɛ Ho tɔɔŋ, ena wɔyi nika kɛ Nuŋtsɔ nitsumɔ he miishɛɛ ni ekɛ wɔ batsu. Papa Osɔfo, wɔnaa shi, Mawu ni ajɔɔ bo. Nakai nɔŋŋ wɔkɛ shidaa baaha wɔnyɛmi yoo Ruby Bɔtele Alabi. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Asafo onukpa Joseph Anaa Mensah, bo hu shidaa ji onɔ. Shidaa fe fɛɛ wɔtsɛ wɔkɛha Tsɛ Ofe. Wɔbaamu wɔnikasemɔ naa, Papa Osɔfo, kɛ wɔ asɔle. Yoo, nyɛhaa wɔsɔle. Yehowa Mawu, wɔnaa bo shi. Ajie obi ayi nɔ akanfo, ejaakɛ oji Mawu, osi Mawu, ekpa ko gbɛ. Ŋmɛnɛ hu opiɛ wɔhe nɛɛ, ojoo esi po kɛtsɔɔ wɔ, ŋɛ blɔ srɔto anɔ akɛ mu tsɔɔ wɔ. Nɛnɛ wɔŋɛ bi ŋɛ fɛɛ anɔ ji ka. Nikasemɔ ni je bo kɛha wɔnɔ, wɔna akɛ wɔnii fuu wɔgbe shi ŋɛ. Shi nɛnɛ wɔbi ji ka mɔ ni tsɛ owo wɔhe wa. Odo wɔ mumɔ krɔŋkrɔŋ. Koni anɔkwale ni hiaa akɛ wɔle kɛkɛ mɔ Yehowa Mawu ohe lɛ, eje bo kɛha wɔ. Tsɛ nɔ oha wɔ hɛɛ shi fi mumɔ. Koni wɔhao mli kɛ wɔnyɛgbaa mli tsu ebɛ amli lɛ, wɔtsa nɔ ni wɔye anɔkwale kɛha bo. Ni wɔle akɛ kɛ wɔpɛlɛ ja ni tsu ebɛ nyagbe lɛ, omawo ohiɛ anunyam. Oye kɛbua koni wɔpɛ wɔblɔnya nɔ kɛha adesai. Ejaakɛ wɔle akɛ moŋ opɛ oblɔnya nɔ kɛha wɔ momo. Nyɛŋɛ tsu ebɛ mli odra wɔ kɛha omatsɛ enyɔ ni ŋɛ wɔmatsɛ Yesu Kristo biɛ misɔle. Amen. Yesu miiba ekoŋŋ. Gbɛfalɔi, nyɛnyaa nyɛla kɛ miishɛɛ. Yesu miiba ekoŋŋ. Miiba ekoŋŋ, miiba ekoŋŋ. Yesu miiba ekoŋŋ. Nyɛgbaa nyɛgɔji, nyɛshikpɔji fɛɛ. Yesu miiba ekoŋŋ. Toobi ni agbe lɛ miiba kɛnyiɛ. Yesu miiba ekoŋŋ. Ahui kɛ nugbɔ shi mɔ